U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristov svasko se, vaskrse pomože Bog narode Boži. Dobrodošli u današnje izdanje emisije Blagovesti na Velika zvona. Evo, narode Boži, brižimo se kraju prve nedelje Svetog apostolskog posta. Nadam se da smo promijenili način života, da smo svoj običajni svakodnevni način života upodobili vremenu ili kako to vole teolozi da kažu svećenju vremena u svetome postu, da smo krenuli putem potpunog preumljenja što metanoja, pokojanje zapravo u pravom izvornom smislu reči znači krenuli dakle novim putem ka Hristu pripremajući se kroz sve te tajne pokajanja, ispoviti i pričešća za sjedinjenje sa Kristom u telu i krvi njegovoj, što i jeste zapravo glavni cilj života u crkvi i svakoga hrišćanina, koji hodi putem ka Hristu. Naravno, prije sve te tajne pričešća potrebno je pristupiti sve toj tajni pokajanja i ispovesti. Nažalost, složit ćete se svi, ova sveta tajna u životu našeg naroda, svih nas, sela se skoro na puku formalnost, to mogu slobodno da kažem, ispitivao sam to i često mi sveštenici međusobno razgovaramo i tugujemo naravno. Krivimo pre svega najviše sebe, što je to tako, ali eto, sticajem raznih okolnosti, tako je kako je. A što je gore od svega toga, čak i u toku te svete tajne i na samoj toj svetoj tajni mi počinimo novi greh. I umjesto samoosuđivanja, dubokog pokajanja, zatim jednog tragičnog osjećanja grešnosti i nedostojnosti, mi se lakomisleno, sujetno, površno prepuštamo umjesto samoosuđivanju, prepuštamo se samoopravdavanju. Više govorimo šta nismo zgrešili. Nisam ubio, nisam krao, nisam ovo, nisam ono. Opravdavamo dakle sebe optužujući onda naše bližnje. Eto oče, jesam zgrešio, ali šta ćete, eto, takav je danas život. Tako i u našoj porodici. Zena, žena me ponekad izazove, povisim ton. Muž također. Uh, svojim nemarom bahatošću izazove nemir u mojoj duši zgrešim deca me iznerviraju i tako redom dakle obtužujemo ambijent, porodicu, sredinu koja nas izaziva na greh savlažnjava mi za Boga eto tako slabi i nevini podeglemo tako tome i ponekad tako baš kažemo, na ispovesti zgrešimo. Zato smo naslov Narode Bože našoj današnjoj emisiji i dali ovo nipošto ne reći na svetoj tajni ispovesti. Bolje ne pristupiti, bolje ne pregovoriti ništa, kleknuti pred ikonom i pred sveštenikom, začutati, reći grešan sam, nego pristupiti u ovim rečima koje je rekao k samoopravdavanju, optuživanju svih drugih, a opravdavanju sebe. Naravno, ništa ovdje nema novo. Ta osobina je osobina zapravo ogrehovljene ljudske prirode, I ona se pojavljuje na prvoj strani Biblije kod naših preroditelja Adama i Jeve kada su pogrešili, umjesto i pomislimo i često pomislim da su tako Adam i Eva postupili, da su, kada su vidjeli da su učinili greh, da su prestupili Božju zapovest, da su pali pred licem Božjim u prašinu, da su se dohvatili, da tako figurativno kažem, nogu Hrist, Hristovih i Tvočevih i zafapili, gospode, pogreši smo, oprosti, priklanjamo glavu Tvoje milosti, ne. Eva optužuje zmiju, čak se skrivaju pred toga, kriju se, pa se pokrivaju smokovim lišćem. A onda kada je gospod biva, šta to bi, Eva optužuje zmiju, Adam, Evu, tako redom. Eto tako se nekako i mi ponašamo kada zgrešimo. Pa često čak i Boga ukrivljujemo, što nas je tako stvorio, slabe nikakve. A gospod za to izriče dve strašne kazne, smrt i udaljenje iz raja, odnosno udaljenje i udaljenje od samoga sebe. I to je ta kazna koja traje kroz milenijume do današnjega dana. Avaj, prestanimo sa tim površnim poimanjem naše vere i uzvišenog imena hrišćanin, braću i sestre. Hrišćanin zapravo nije imenica, nego glago. Stalno delanje, uzrastanje, pohod i uspon ka carstvu Božijem, ka meri rasta vesine Hristove, kako kaže sveti apostol Pavle. Često se olako, površno, lakomisleno, nepromišljeno, sujetno hvalimo pred sobom i drugima. Ja sam hrišćanin, ja sam pravoslavac, a pa to često nešto opravdavamo, branimo, sujetno se uznosimo. Veliki danski mudrac, hrišćanski filozof Seren Kjerkegor sa pravom je rekao jednu duboku istinu. Hrišćanin je ređi od genija. Hrišćanstvo je život sa Hristom i u Hristu. To je način i stil života. To nije samo naziv. I imenovanje. I to, stil života ne samo povremeno i privremeno, sa prekidima i raznim prilikama redkim, nego stalno, neprekinuto, požutovano, trajno, istrajno, radosno i spasonosno, ushođenje i hođenje ka Hristu. Punoća hrišćanskog života i življenja narode Boži. Ostvaruje se u liturgijskoj zajednici sa Hristom i u Kristu i sa našim bližnjima. Ali tu se ne dospjeva padobranom, ponekad nedeljom, ponekad praznikom, uskoči onako, nego stalnom pripremom, dorastanjem i uzrastanjem za ulazak u svetotajinski život crkve. Zato često ponavljam, liturgija nije samo u hramu, liturgija je život. Liturgija znači služenje Bogu, život mora biti to, služenje Bogu. Pa evo da uporedimo to sa primjerima svakodnevnog ljudskog života. Evo ovih dana mi se divimo, ponosimo, sujetimo se, rekao bih, i gordimo. Sa dvojicom naših uspješnih sporti sa Nikolom Jokićem i Novakom Đokovićem sa pravom, ti mladi ljudi, pronose srpsko ime širom celoga sveta, dvojica najboljih sportista na planeti. A na njih mi ih viđamo na utakmicama, na turnirima, dakle, kako pobeđuju, daju koševe ili dobijaju setove i mečeve, prativom njihova takmičenja, uspeke, pehare, medalje, rekorde, ali pritom mi ne vidimo njihov istrajni trud koji je temelj svega toga, ne vidimo znoj, treninge, karantine, odricanje od porodice, dece, rastavljeni život. Ne vidimo nadljudske žrtve podvige do tog pobedničkog trona. Tako je i sa našim životom, dragi moji hrišćani. Nije dolazak i učešće na svetu liturgiju izlet neki vikendaški piknik, revija, niti je sve to pričešće tableta spasenja kako neki misle što više puta se pričestiti. I onda smo sve uradili. Nije naravno pričešće do duše ni zasluga naša, već pre, pre svega shvatimo to, to je dar. Čiji dar? Boži dar. Spasonosni dar ili uh, milost Božja, ali, kako se kaže u molitvama, može biti na sudu ili osudu i može biti oganj koji spaljuje nedostojnije. Ko je nedostojan Nedostojan je onaj ko se prsi, vaznosi i smatra sebe najdostojnijim. A ko je onda dostojan? Po svetim učiteljima i ocima crkve, a to je saže u svojoj izreci sveti Nikola Kavasila, najveće dostojanstvo hrišćanina jeste smatrati sebe najnedostojniji. Celu ovu tajnu za ljudski trodimenzionalni euklidovski um, kako bi to mudro slikovito rekao Dostojevski, dakle, tu trodimenzionalnu osobinu ljudskog života i umovanja prepuno apsurda i paradoksta najslikovitije razotkrijeva njeska Hristova priča o mitaru i fariseju znamo ko je otišao kući opravdan ne onaj koji se hvalio i uznosio nego onaj koji se tukao svoja prsa i govorio Bože milosti budi meni grešno pa kao što reko smo i predstavili smo, kao što sportisti imaju opremljen prostor za treninge, pripreme, tako i hrišćani imaju svoju teretan, pomoćni teren i stalni trening u vežbanju hrišćanskog života. Jedan od najtežijih vežbi jeste sveta tajna pokajanja i ispovesti. U svih drugih šest svetih tajni, braćo i sestre, mi smo jednom pasivnom odnosu prema toj svetoj tajni, oko nas se je događa jedan kult, radnja, obred u svih šest svetih tajni. I mi se nekako tu malo osjećamo i konforno. Na menčanju sve je okićeno, mi onako veseli, srećni, lepo deveni. Tu su naši prijatelji, Sveta tajna krštenja također, mjero pomazanja isto tako, sveštenstvo isto tako, osim one strašne zakletve, ukoliko smo mi sveštenici svesni šta tom prilikom izgovaramo, a izgleda počesto nismo. Zatim sveta tajna uh, jele osjećenja isto tako, ali sveta tajna ispovesti i pokajanja je teški naporni podvig, dostojan najvećih heroja i boraca, jer to je silazak u tamne dubine svoga bića, traženje sebe u sebi, potraba ga za samim sobom, suočavanje sa sobom, pred ogledalom Hrista i večnosti, što bi latini rekli, sub specie eternitatis, gledanje u ogledanju večnosti. To je bitka teška, krvavi rat sa samim sobom i rat za odbranu sebe od sebe a to je osnov, suština i cilj svete tajne pokajanja i ispovesti dakle, sveta tajna pokajanja i ispovesti je jedna od najvažnijih sveti tajnih najvažnijih blagodatnih sredstava u životu svakog hrišćanina u svakodnevnom životu čovek po svojoj slabosti, reko smo, čini Krupnije ili sitnije grehe. A gresi su kao blato koje kalja dušu čovekovu i prlja njegov moralni lik. Zato je crkva odredila ovo sredstvo kojim se to blato i projavština skidaju sa naše duše ispiraju sa nas kroz svetu tajnu pokajanja i ispovesti. Ispovest je potrebno da bude što češća, a obavezno uči svakog pričešća. Nažalost, ova sveta tajna nije dovoljno zastupljeno našem narodu i ja držim da je osustvo te pokajnje do discipline uzrok ovog našeg duhovnog i moralnog sunovrata i posrnuća Ispoved se vrši u hramu, ajde to da kažemo, ili u spovedalnici pre svešteniku. Vernik ispoveda, dakle ono što ga muči u duši, što mu treći je savest, ispoveda sve greke, čak i one koje su počinji riječju i delom, svesno ili nesvesno, u znanju ili neznanju, u mislima i željama. Dve strašne, pa strašna greka, preskačemo, a to je greh sablazni koji činimo, a to činimo u našoj porodici, u našoj najbližoj okolini, gdje god se pojavimo, ako činimo greh, mi sablažnjavamo a taj gre gospod je zapretio da će biti kažnjen bistvu. bolje skočiti u dubinu morsku nego sablazniti jednog od ovih malih koliko je važna ispoved znaju oni koji se ispovedaju jer oni posle sve tajne pokajanja se osjećaju kao beba kad je okupana i kad se istuširamo posle napornog rada, znoja okupamo se u kadi i opustimo tako isto osjećamo na izrecivo blaženstvo kada okupamo svoju dušu ko svetu tajnu pokajanja. Braću i sestre, neki se često izgovaraju, eto stidim se pre svešteniku, bojim se da on nekom ne kaže, nema razloga za to. Sveštenik po svetim kanonima, pravilima crkve je obavezan da čuva svetu tajnu pokajanja. Svaku reč koju je čuo svog parohijanina i po cenu života on ne sme da je kaže nikome, makar ga to koštalo života. Dakle, odbacimo od sebe taj, tu predrasudu da se bojimo sveštenika. Kad se ispovedamo, ne ispovedamo se svešteniku, nego Bogu. Tu je sveto evanđelje, tu je časni krst, tu je ikona spasitelja kleknimo i imajmo samo to pred svojim očima. Zažmurimo i samo vidimo gospoda pred sobom i njemu govorimo. Dakle, to je ispovest. Svetu tajnu ispovesti definiše pravostalna liturgika, dakle, kao svetu tajnu pokajanja kojem se čovjek, dakle, čisti od grehova. Ispovest je, dakle, sveštana radnja koji je svešteni silom duha svetoga na kraju ispovesti molitvom razrešava onoga koji se ispoveda o svih grehova koji je učinio. Ali to, kažem, nije uobičajna formalna radnja kojom bismo se pripremili za dolazak za praznik ili da možemo da se pričestimo kako mi govorimo. To nije izolovana dužnost i obaveza ili potreba za psihološkim rastarećenjem ispovest uvek treba da bude propraćenja pokajanje. Jedan svetogorski starac je rekao, mnogi se ispovedaju, ali malo njih se kaje. Ljudi, poriv, potreba, nagon, ono što nas je poteralo da priđemo ispovesti, mora biti osjećanje u sebi krivice, i tuge za učenjenim grehom i žaljenjem što smo Boga uvredili i naše bližnje To je pokajanje. To je proces koji započinje duboko u nama. Proces, dakle, kajanje i tuge jer smo se udaljili od Boga i od naših bližnji Pokajanje znači promenu našeg razmišljanja, preumljenja, naše karaktera, obnavljanje našeg moralnog statusa i habitusa da tako kažem i odbacivanje greha. pokajanje znači ljubav prema vrlini dobročinstvu želji i spremnosti jakoj sklonosti da se opet sjedinimo sa kristom i da blagodaću svetoga duha obnovimo sebe pokajanje počinje dakle u dubini srca i duše i neizostavno kulminira u božanskom i tajni ispovesti. koliko čovjek pokajanjem nije očistio izbacio iz sebe, iz dubine svoga bića, grehe, prema Bogu, prema bližnjima. Nije uložio trud i ljubav da se postara u duhovno zdravlju u Hristu. Onda nema načina da se ostvari pomirenje sa Bogom. Uzalud smo pristupili sve toj tajni ispovesti, to je bila samo formalnost. Ljudski je grešiti, braćo i sestre, i kajati se je ljudski kao što je božanstvo svojsko praštanje. To može vidjeti kroz službu crkve i njen bogoslužbeni deo, deo gdje se u molitvi kaže, jer je tebi svojstveno, gospode, da nas miluješ i spaša, spasavaš Bože naš. Sveti vladika Nikolaj Velimirović, i polako privodim ovu reč, kaže, taj mudri i svevideći apostol crkve, sveti otac, Pokajniku se otvaraju oči za dva puta. Prvi put za onim koji ide i drugi za onim koji treba da ide. Više je oni koji se kaju, no oni koji skreću svoje kolesnice, odnosno svoja kola života na novi put je mnogo manje. Kaže vam, opomenje sveti vladika, dve hrabrosti potrebne su pokajniku. Jednom hrabrošću, da se zaplače nad starim putem i drugom da se obraduje novom putu. To je dakle smisao pokajanja. Promjena staroga puta, izlaženje na novi put. Zatim, hrabrost zaplakati za starim životom i spremnost da se izađe na novi put života i novi način života na novo blaženstvo dakle sveta tajna pokajanja i ispovesti se daje da se iselimo da iselimo rane na svojoj duši i svome srcu nemojmo to raditi na jedan formalan hladan način gledam pred našim hramovima, obično prve nedelje svakoga posta, redovi su. I onako kao u fabrici na nekoj mašini, kao ispod uh, mašine, jedan po jedan, posle minut dva izlaze od sveštenika, kao ispovedili se. To nije ispovest. Prvo, treba zakazati ispovest kod svoga sveštenika nekoliko dana. Doći recimo tokom ove nedelje, tokom nedelje prve svakoga posta, na jutranje večernje, prići svešteniku zamoliti, ispovediti se sa dubokim pokajanjem, žalom za učinjeni gresi. Ovo što viđamo rekoh, pred svetu liturgije, evo sad, subotu i nedelju, Ove prve nedelje Petrovskog posta nije ispovest i daleko je od prave ispovest. Pogotovo ponavljam i završavam emisiju. Ako bar tako kratko izađemo, kleknimo bar tad. Kleknimo, pogruzimo se u bol, u vapaj, pre svojim nebeskim ocem. Zaplačimo, ponizimo se, smirimo se. Sagledamo svoj greh i reći oče. Pred tobom stoji najnedostojniji čovjek koga si u svome životu vidio. To sam ja. Grešim i reču i delom i mišlju i željama. Gospod je rekao, ko pogleda sa željom na ženu bližnjega svoga, već je uženio, učinio preljubu u svome srcu. Ne poželi ništa što je tuđe, ni kuću, ni, ni ženu, ni njivu, ni tako dalje. To su Božje zapovesti, braće i sestre. A onda, šta sve ne izgovorimo? Kakve ružne reči? Kakve misli? Mi dobro znamo kako doživljavamo uspjehe naših bližnji. Kad neko nešto dobro uradi, pogotovo onaj koje poznajemo, nama se javlja zavist. Ne mora da znači da to kažemo. Mi se često obradujemo to Bože pre svojim bližnjim u sebi nosimo zavist, duša nam pocrni, istruli od zavisti, pakosti. Da ne govorim kakve reči tek upotrebljaju u našem svakodnevnom životu. Reči nas otrovaše, braće i sestre. Naš život je zatrovan ružnim rečima. Ubi nas prejaka reč, što bi rekao Branko Miljkovi slavni pesnik. Očajan sam, braćo i sestre, kad gledam na televiziji emisije, osobito politička sučeljavanja, kakve crne, gorke i strašne reči, mržnje, pakosti. Mi smo se podelili ne samo u porodici, u društvu, nego u sebi. Mi smo sebi najveći nepreti. Tu je naš, nastao najveći razred. Svežimo jezik u devet čorova, braćo i sestre, neka sa njega samo toči lepa reč, lep pozdrav, lepa želja, umilna molitva za bližnjega, za sebe. Obraćanje Bogu kroz tople i divne reči i molitve. Osvetimo svoj jezik, nemojmo ga prljati, nemojmo da bude čir iz koga teče gnoj i otrov, neka bude planinski izvor koga teče čista planinska i bistra voda. To je zadatak hrišćanina, braću i sestre. I nema, ne samo opravdavajmo se. To je još važnije. Bolje ne idimo na ispovest, braću i sestre, nego ako i da idemo, pa da se tu samo opravdavamo, da pričamo šta nismo i kako su svi drugi krivi, a eto mi tako slabi, nežni, o prolećni svet, svet, padamo, eto tako, naivno na iskušenja i greše. Nemojmo to raditi. Okrivimo sebe da smo najkrivlji na ovome svetu. ta ćemo biti najveći. Ponovit ću na kraju i završavam ovaj. Izreku svetog nikole Vasile. Najveće dostojanstvo hrišćanina jeste smatrati sebe najnedostojnijim. Tako krenimo i tako priđimo sve toj tajni ispovesti i to onda ima smisla hvala vam što ste bili u ovoj emisiji širimo kanal Vidovdan širimo ove emisije posustali smo braćo i sestre to govori o nama, o našoj lenjosti o našem neosećanju potrebe žrtve za Božje delo i za Božju njivu to se doči da mi nismo dorasli pravom smislu reči, imenu hrišćanima. Potrudimo se da to ispravimo. Osobito je to vreme, ovo osvećeno vreme svetoga apostolskog posta. Iskoristimo te dane. Evo ide vidovdan. Ta će se vidjeti ko je ko. Imajmo to na umu. Čuvajmo se. Čuvajmo decu svoju od sebe. Čuvajmo bližnje svoje od sebe. Čuvajmo sebe od sebe, braćo i sestre. A najviše čuvajmo druge od sebe, jer onda samo nas je čuvati Bog. Amin.